Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Untuk NADI terkini pastinya di musim-musim kita bersiap sedia untuk bercuti meraihkan Tahun Baru Cina dan juga meraihkan kedatangan bulan Ramadan. Masih lagi ada perjalanan yang mahu diteruskan oleh pasukan atau wakil negara dalam saingan di peringkat Asia. Tidak lain tidak bukan pasti yang membabitkan pertemuan di antara pasukan Johor Darul Takzim berdepan dengan Vissel yang akan berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim pada Selasa dengan 7.30 malam. Secara langsung kami bawakan kepada anda. Menarik untuk melihat bagaimana perjalanan Johor Darul Takzim dalam misi wajib menang untuk berdepan dengan Vissel ini. Ia pastinya tugas yang bukan mudah, tetapi melihat kepada komposisi di peringkat domestik, mereka sedang dalam perjalanan untuk menghasilkan sesuatu yang positif pada pertemuan dengan pasukan Vissel. Dan saya akan bersama dengan bekas penjaga gol pasukan kebangsaan Azmin Azram Aziz. Siaram. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Simple, menang. Tetapi nak menang tu macam-macam yang perlu difikirkan untuk berdepan dengan wakil dari Jepun ni. Kalau kita tengok daripada segi standing ACL yang terkini, JDT memang duduk nombor 7. Dan dia memerlukan hanya kemenangan saja yang membolehkan dia untuk duduk dalam top 8 untuk melayakkan ke peringkat yang seterusnya. Nak tak nak memang kemenangan adalah segala-galanya. Walaupun kita lihat daripada segi carta Liga dalam kumpulan itu yang mana poin memang agak dekat-dekat, tapi bagi saya dengan kelebihan home game pada malam besok, insya-Allah JDT boleh. Baik, dari informasi yang dikongsikan penerbit Raja Syamuddin Raja Zaid, kita telah pun bersiap sedia untuk sidang media menjelang pertemuan dengan Johor DT dan juga Vissel. Jadi terus saja kita ke Stadium Sultan Ibrahim untuk sidang media. Okay, Coach, maybe we start with your team preparation for the match tomorrow. So after having a long travel yesterday, around 13 hours coming from Osaka to Johor, it is nice to be here. Yeah, it is nice temperature, warm, high humidity, like the Japanese summer. Yeah. So, but first of all, we like it very much to have Champions League matches. I think it is for all players. It is such a nice experience to have matches on this level, and because of this, we are very happy to be here. As we have had a lot of matches in the last week, and also as we had just a short preparation time of 4 weeks before the season was starting, a lot of team members are not with us right now. Yeah, so the starting 11 from the, let's say, last 3 matches mostly is getting a rest in Japan, and they are going to play next weekend league match, J-League match in Japan. But on the other hand, we have same like Johor, we have GDT, we have a number of players which are really good, more than 25, 28, so we are very happy to play with them tomorrow evening. And for sure it will be a very interesting match against an international team. So less players from Malaysia playing, a lot of players coming from Europe or from South America. So we are very happy to have this match. Thank you. Japanese? Japanese here? No Japanese. 長くなりましたので少しまとめさせていただきます。マレーシアに来れることができて非常に嬉しく思っています。日本の夏のような天気ですので、選手たちにとっては少し難しい部分もあると思いますけれども、短い時間の準備にもかかわらず明日の試合、マレーシアのトップチームと試合できることを非常に嬉しく思っています。今まで開幕から短い試合、間隔で試合が続いていたので、そこに出てきた選手っていうのは日本に戻って、日本に残って休むことになるんですけども、それに合わせまして、ここに来ている選手がダメとかそういうことではなくて、ここに来ている選手も非常にクオリティが高いものがあるので、明日、特にインターナショナルな相手と戦うことが非常に嬉しく思っていますし、明日とてもエキサイティングな試合になると思っております。
僕たちは、決勝ラウンド進出っていうのを、決めていますが、今監督も言ったように、ここに来ている選手たちにとっては非常に大事な一戦になると思いますので、ジョホールは、勝たないといけない試合になると思うので、激しい試合を、マレーシアの皆さんに披露したいなと思いますし、僕たちの力を、このピッチで、この素晴らしいピッチで示したいなと思います。Yeah, the player said the Vissel Kobe, we already gone through round 16. We already decided, but as managers told that it's really important game for players. They coming here. They really want to show good performance and then try to best all the best. And also JDT is a really good team, as everyone knows that. But it's going to be a very tough game. But as we can see, the pitch, it's beautiful pitch, and it's going to be a really interesting game tomorrow night. Thank you. Okay, now. Coach, you have qualified to the round 16. Are you planning to give a chance to consider a B team or a reserve player to play for tomorrow evening game? Yeah, I think very important for the match tomorrow evening is that that we are going to reach an equal level with our opponent. We know that GDT is doing excellent in the last years, even in international matches. And because of this, we know that the standard of playing tomorrow evening has to be high to be competitive. We try to do our best. Even we are qualified for the last round of 16. But I think GDT will do all their best for sure to go to the same round as we have entered before. So any injuries of はい、もう質問は、まあ、明日のメンバーを変えるのかということと、どういう戦い方をするのかということだったんですけれども、それに対しての答えとしては、もちろん誰が出るにしても競争的な状況を作ることがもちろん監督としてもちろん大事ですし、私たちが次のラウンドに進むことはもう決定していますけど、そのと合わしまして、そのジョホールバルのチームが必ず勝たなきゃいけない状況というのにありますけれども、やはりグラウンドの上では同じ状況だと思いますので、自分たちのベストを尽くすということに関しては特に大きな問題はないかなと思っています。and definitely you will feel most of local player, Japanese player against, you mentioned just now, just the international team, whereabout they have a lot of players from outside, not in Malaysia, only Malaysia, maybe one or two players. So do you consider it's a very tough match tomorrow? Yes, of course. Even these players, they have a lot of experience coming from Brazil or coming from Europe somewhere. So most of them coming from Spain, so they know how to play. And of course, they are doing quite good even in this season. Because of this, we have to show our best face tomorrow. Yeah, and we would like to do this. On the other hand, I know that it will be a very tough match, and that's football. That is what we are loving, what we are traveling for. As I said, it was a long travel coming here, and now we are here and would like to have a nice match tomorrow evening against GDT. 質問は私たちヴィッセル神戸の選手というのは日本人の選手が多いですけれども、ジョホールの選手は国際色豊かな相手に対してどのようなサッカーを明日は展開するのかということが質問でした。それに対してはもちろんヨーロッパだったりブラジルだったり世界中からジョホールに選手が参加していることはもちろん知っていますけれども、わざわざジョホールバルに来て明日試合をただするだけというよりも、やっぱりこの試合の大事な意味分かってますし、誰が出るにしても日本人なり誰が出るにしても私たちは明日ベストを尽くすだけだなと思ってます。And coach,
for JT, I mean, the play who you will watch out for tomorrow match? Who's the dangerous player in JT that to be watched out? I think it is an excellent team, not just one player, but physically, the offensive players, the strikers, they are very strong, very good with the head, even fast, and so, of course, our defenders have to do a good work tomorrow against these players. ジョホールで質問はジョホールで特に注意する選手について情報はありますかということだったんですけども、それについてはもちろん誰か一人に対して特別に集中するということではなくて、やはりチーム全体で高いクオリティを持ってますし、とにかく前線の選手というのはやはり体も強いし速いところがあると思うので、私たちのディフェンスの選手に対してもそれに対して注意していかなくてはいけないよということは伝えていくつもりです。Hi Coach, Darul from Astro Arena, Malaysia. So Coach, for tomorrow match against JDT, any player, any on your side? So for the team tomorrow, all the players who are traveling with us, they are ready to play tomorrow evening. We have some injuries, and these players are not with us. And even, as I said before, that a lot of players are not with us who have played 3 matches in a row in 7 days. They are not with us because we are qualified for the next round, and this it is. But I'm very trustful in my team for tomorrow evening. I think we have a lot of good players in our team, and everybody is ready to show his performance. And so I think it will be a very interesting match. What are you looking for from your boys' performance tomorrow? Sorry? What are you looking for from your boys' performance tomorrow? Yeah, first of all, to show that we are competitive. That is even the most important thing in every match, to be respectful about the opponent and giving all the best you can do on the pitch. And this is what we are going to do, to try to do tomorrow evening. These are my expectations. Coach, can I see this? 最初の質問は累積だったり警告だったり選手がかなり変わると思うんですけれども、ヴィッセルはどういうふうにそのことに対してやっていくのかということなんですけれども、やはり短い間隔で試合がありましたので、何人かを神戸に残す判断をしたということはありますけれども、ここにマレーシアに来ている選手たちの質だったりクオリティということにはやはり自信を持っていますし、明日誰が試合に出るにしても彼らのクオリティをグラウンドの上に出してくれるということに対して監督として自信を持っています。My question next to Takuya. So how far do you know about JDT and your expectation for tomorrow match? 質問は JDT について何か特に知っていることだったり特に気をつけることについて岩波選手教えてください。そうですね、ジョホールとは、以前僕が浦和にいる時に一度対戦しているので、その時にいた、フォワードの選手もまだいますし、その時は、僕たちのホーム日本で戦ったんですけど、今回は、アウェーということでより難しくなると思いますし、個人的にもこのマレーシアのジョホールっていう舞台は一度経験してみたかった舞台なので非常に楽しみにしています。Player said he used to play for Royal Reds and then he played against Johor before once. But at that time, he played home game. But this time, it's going to be a second away game. So it's going to be really good experience for him, for play, to play against such a great team, Johor. And yeah, thank you. You mentioned just now that you played against JDT once you with Urawa Red. So how different the previous team JDT and this season JDT, this a new JDT. So what is the difference? 以前対戦した時は、トーナメントの一発勝負という中での試合だったんで、今回は、その相手が勝たないといけないという条件も含めて、相手はアグレッシブに来ると思いますけど、監督もさっき言ってたように僕たちはただ試合をしに来たわけじゃなくて、
このアウェーで勝ちに来たっていうのをピッチの上で見せたいなというふうに思います。So last time, the player play against Johor. At that time was like a round 16, round 16. But this time, group league stage, and we all know that Johor have to win tomorrow evening. But also, Vissel Kobe, we really want to show good performance tomorrow evening, and he really want to show good performance, not only him, but also everyone playing tomorrow evening. My last question for you. Since we know that Vissel Kobe already qualified to the next round, how important for you and also Vissel Kobe to get the 3 points and win against JDT tomorrow? Thank you. Let's say all the time, if you're going to have a match, even if it is a friendly match or a league match or a Champions League match, you're going to play as good as possible and you try to win. Yeah, and this is what we are going to do tomorrow. We try to show a very good performance. Yeah, hopefully we will be lucky and we are able to win. But as we mentioned before, we know everything about our opponent, about JDT. They have an excellent team. And first of all, for all spectators, I think it is very interesting to have a very good match tomorrow evening. 質問は次のラウンドにもうヴィッセルが決定していることを踏まえて明日勝つことっていうのがどのくらい大事なのかという質問だったんですけれども、監督から言う答えとしてはやはり練習試合どの試合に関してもやはり試合を行うに至ってまず勝ちたいという気持ちを持つことがサッカー選手サッカーをやっている人間としてまずはあります。ですので明日またいろんな要因があると思いますけれども、勝者としてピッチを後にすることができればいいと思いますし、またそれに合わせてもちろんジョホールがそれをさせないためにいると思うので、そういうことも踏まえて明日の試合に臨みたいと思います。Okay, thank you everyone. Thank you, coach. Good luck for tomorrow match. See you tomorrow. Thanks. Okey, itu pengendali baru Vissel Kobe, Michael Skibe, ketua jurulatih semasa, kerana sebelum ini dia mengambil alih dari Takayuki Yoshida. Disember lalu, dia meninggalkan Surface Hiroshima untuk bersama dengan Vissel Kobe. Jelas mereka tidak berdepan dengan banyak masalah untuk ke SSI, tetapi ceritanya mungkin ada perang taktikal akan berlaku. Kita akan berehat seketika. Kita kembali selepas ini berbicara tentang bagaimana taktikal kedua pasukan yang akan turun di SSI esok. Berehat seketika, kembali selepas ini. Baik, esok misi wajib menang kerana kalau mengikut kedudukan dalam carta, Vissel Kobe pasukan yang sukar untuk digugat. Kerana dengan hanya satu kekalahan daripada 7 perlawanan, menduduki tangga teratas dengan 16 mata, manakala Machida Zilvia dan juga Shafre masing-masing mengumpul 14 mata di tangga kedua yang ketiga. Jom kita saksikan. Terima kasih Prabit Raja Syam. Kita lihat bagaimana cerita ini akan mempengaruhi secara keseluruhannya. JDT ketika ini berada di tangga ketujuh dengan 8 mata, tetapi kedudukan mereka masih belum selamat kerana Gangwon dan juga Ulsan Hyundai
turut menghimpun 8 mata, manakala Chengdu Ronsheng di tangga ke-10 masih berpeluang mengejar jika meraih kemenangan dalam perlawanan terakhir masing-masing. Untuk pengetahuan, hanya 8 pasukan teratas layak kepusingan kalah mati, menjadikan baki satu perlawanan ini kritikal bagi wakil Malaysia. Keperluan malam esok adalah game kalah mati untuk JDT. Begitulah susunan bagaimana pentingnya perlawanan ini. Ada kalanya as a coach pernah berlaku, layak dah layak, minit permainan yang pemain yang tak main akan diturunkan. Berkemungkinan ia akan terjadi begitu dan ia satu peluang terbaik. Tetapi ia mungkin melihat pada senario ini. Kalau kita tengok daripada senario ni, of course, JDT dia nak menang, dia akan menurunkan skuad yang paling terbaik. Berlainan dengan Vissel Kobe. Kalau dia berada top dalam carta Liga, ada kemungkinan besar dia akan menurunkan dia punya second best. Tetapi bila berdepan dengan tim yang betul-betul ingin kemenangan, sudah tentu Vissel Kobe ingin menjaga standard dia. Betul. Daripada segi Japan, kelab yang begitu baik, Vissel Kobe, sudah tentu game dalam malam besok saya akan menjangkakan satu perlawanan perang taktikal. Tapi kalau kita bawa kepada perang taktikal plus individu, JDT dalam mood yang baik berdasarkan Liga Domestik. Kalau dalam Liga Domestik, of course kita tahu JDT memang dominant every game. Tapi bila masuk ke dalam fasa ACL ni sangat berlainan. Lebih-lebih lagi berdepan dengan kelab Japan yang mana satu ganda ataupun satu lagi tenaga yang memerlukan double up the energy untuk menang dengan tim lebih-lebih lagi daripada Japan. Japan kalau mengikut pengalaman Nazmin Nazram sendiri, dia akan dengan 3-4-3, 4-3-3. Setahu saya 3-4-3. Kerana Japan dia begitu standardized dengan national team. Punya philosophy of play. Dan JDT pun memang main sistem tu juga dan dia pun ada wingback yang begitu cukup bertenaga untuk melakukan tugas itu dan of course kalau kita tengok pada malam besok adalah tidak siapa yang melakukan mistik, silly mistake, dia akan dipunish. Saya nak ambil kesempatan pada musim cuti ini kepada anda yang balik kampung, tidak kira apa bangsa sekalipun, yang balik ke Johor Bahru, ayuh, yang berada di Melaka sekalipun, ayuh kita penuhkan stadium kerana ini wakil tunggal negara untuk kita meriahkan stadium besok dengan cerita untuk membantu sebagai pemain ke-12 untuk membantu kepada misi wajib menang ini. Kerana saya masih lagi optimis bahawa JDT adalah pasukan terbaik berdasarkan balik yang saya katakan tadi bagaimana peranan individu itu akan memainkan peranan sangat-sangat penting. Sangat penting. Bagi saya sangat penting kerana profile of player yang JDT ada. Ini yang akan membawa sejauh mana JDT akan berada dalam ACL. Kalau kita bicara zone by zone, apa pada hemat Azmin anda ingin lihat kemajuan di situ sebenarnya untuk berdepan dengan Vissel Kobe ini? Di situ sebenarnya kena ada satu tambah nilai sedikit. Tambah nilai adalah kalau pada pandangan saya dari segi kalau sekiranya local player kita sendiri yang dapat membarisi kesebelasan utama, itu adalah sangat yang paling terbaik. Kerana itu akan improvekan lagi standard of play pemain itu sendiri dan berdepan dengan quality of players yang memang kita dah tahu standard Japan ni macam mana. Saya suka untuk melihat Japan ni dia one touch to touch. Yes. One touch to touch bergerak. Because Japan punya player, kalau kita tahu, semua orang pun tahu. Bukan kata kita yang bercakap pasal bola ni je. Japan ni memang very high of teknik. Sangat tinggi. Kualiti dia sangat tinggi of teknik. Jadi, because of teknik itulah dia boleh merencanakan macam-macam movement. Macam-macam tactical. Dan dengan speed of player yang dia ada, quality of that player yang dia ada, dia tahu apa yang dia nak, style of play yang macam mana yang dia nak gunakan. Kalau kita tengok statistik secara keseluruhannya untuk pasukan JDT sejak kebelakangan ini, rekod kemenangan 28.57 selepas 7 perlawanan, 3-1 ke atas Shanghai Shenhua merupakan pencapaian terbaik setakat ini. Oscar dan juga Jonathan merupakan penjaring terbanyak pasukan di ACL dan
kebergantungan dan juga peri pentingnya kedua-dua pemain ini sangat-sangat diperlukan. Kerana kalau kita lihat Taishi Miyashiro, penyerang utama yang menjaringkan gol besar untuk pasukan Vissel Kobe. Di samping seorang lagi, Eric dan juga Daisuke Sasaki, pemain flank. Ini adalah pemain-pemain yang akan bergerak untuk assist. Yep. Kalau kita lihat bagi pasukan JDT, selain daripada Oscar Arribas, Jonathan Silva, pemain-pemain ini juga boleh bertindak sebegi apa yang pemain Vissel Kobe lakukan. Dan di sinilah saya rasa kemuncak pertembungan untuk melihat pemain-pemain yang berada di bahagian sayap dan juga tengah bekerja bagaimana. Sangat menarik ya. Ini kalau kita tengok striking force kedua-dua tim. Besok dia akan menggunakan akan menunjukkan sesuatu game yang begitu fast game. Yang ini yang saya nak confirm akan berlaku. Kerana apa? Dalam keadaan yang JDT memerlukan kemenangan. Jadi untuk JDT bermain di home, dia perlu mengambil peluang ini untuk mematikan Vissel Kobe. Dan bagi Vissel Kobe, of course lah, kalau kita tahu Japan, memang kita akan tahu speed of player dengan teknik of player. Yang ini yang akan kita dapat lihat quality of individu player Japan yang perlu JDT terapkan dengan cepat untuk settle down game tu. Saya rasa margin jaringan pun takkan banyak besok. Ya. Cuma sangat sukarlah untuk berlaku. Cuma kita nak lihat bagaimana pergerakan mata kita bekerja esoklah penonton. Dia akan macam tu. Sebab dia high intensity. Yes. Dan kita akan lihat juga ball possession in terms of offensive, defensive dan juga transition, offensive, defensive. Itu yang sangat menarik. Saya daripada dulu kalau game-game best ni saya suka tengok BP. Ball possession dengan ball possession opponent. Di situ kita akan dapat lihat bagaimana kedua-dua pasukan bekerja. Tanpa bola, dengan bola. Dia yang bahaya dia tanpa bola. Betul. Without the ball. Player yang ada bola ni kita dah tahu dah. Tapi yang paling bahaya ni adalah players without the ball. Besok kita akan tengok benda tu berlaku. Okey, kita ada masa lagi? Baik, kita akan berehat dulu. Kita kembali selepas ini kerana hari ini dia ada 2 segmen yang berbeza. Kerana kita dapat maklumat sesi sidang media masih lagi belum ni. Mungkin kita akan terus pada jam 6 nanti untuk bergerak ke JDT pula untuk perkembangan mutakhir. Jadi kita berehat seketika, kembali selepas ini.
Dan pastinya Cisco Munoz, kebergantungan kepada Beksan saya rasa pasti sudah ada. Yang pastinya mereka mempunyai barisan yang terbaik. Jadi terus untuk sesi sidang media JDT, Munoz dan juga Beksan. Good evening, everyone. Tomorrow is an important game for us. It's a magic night. It's important to have ensure we have a bigger warfare. It's one plus for us for give one step forward. We know we are playing against a good team, one of the best teams in Japan or the best team in Japan. It's sure it's a tough game, but this is our challenge, what we have in these moments, and we need to try to give our maximum. We will try to choose the best first 11 for this important match, and we need to start the game with the full energy, with the full power, and the most important, with a big personality, because we play at home and we try to give our best. Okay, Vissel, any comment for? Okay. Good afternoon to all. As the coach say, it's an important game. I think the atmosphere tomorrow is different for us because we know we work hard for a long time, and then we know how important is that kind of game for us, for the club. And then I just take the opportunity to invite all our fans to support us from the beginning until the end, because not only me, I think all the players and the staff, we give you everything for this club from the first minute here. So I think it's the moment to them, give us back to us tomorrow and be together for every time. Hi, Coach. As you mentioned that Jonathan and Oscar out and cannot play because of the suspension, have you decided who will replace Jonathan and Oscar to play that position for tomorrow evening? Yeah, we spoke another day about that. We lose two important players in this time, but always we are speaking the same about our squad. We are lucky and we have a big squad about that and good levels. And tomorrow we will choose the best one for putting this position. I mean, it's sure tomorrow who will play in this place, it's sure they give the 100% they have inside, and it's important tomorrow understand the contest, understand the situation, and tomorrow is like one final for us. And tomorrow is a do or die to qualify for round 16. So what is your plan to make sure that you will back 3 points and moving forward to the round 16? Well, one of the important things is what we know about the champions is the small details after change the games, because also we play a very good games here and the small detail changes the games. Another day a small detail change the game away. I mean, it's one of the things is we need to stay concentrated 90 minutes, we need to put the focus, is sure what the person say tomorrow is a special night, because sure the more fair also is important, more fair for us, and sure we have one player more because the more fair help us for give one step more forward about that. And it's important tomorrow is try to give a balanced game in offensive and in defensive, and understand what we say the first words is the first small details is the most important for change the games in both areas. And you know that the Japanese team, they are good in set pieces. They play from low back, in the middle, and attack very fast. So what's your plan to make sure that all the set pieces the Japanese player will do, you will, will make sure that it won't go inside to the and make sure that they didn't score the goal? One of the things they are a good team because they have a control in different situations of the model games. In a small size, they have a good, good statistics in offensive, good defense. They are stronger in set pieces. But the most important what we need to do is we try to show our character and our personality. Tomorrow is important
we show what we are. It's important tomorrow not have afraid. It's important we go forward. We need to try to give our best and try to attack. I mean, this is what tomorrow we need to do it. We need to try to give our best. It's sure when you play this type of the games, everybody know we have in front good opponents, but it's important tomorrow have a big personality about that and show our capacities. Hey, Coach. So, Coach, besides Jonathan Silva, is there any players unavailable for tomorrow match? They cannot. I mean, Silva have red and Oscar have accumulation of the yellow one. I mean, the question what you asked me if they can stay tomorrow in the game. Other than that, besides Oscar and also Jonathan Silva, is there any players? About the some injuries that we have, nobody. I mean, everybody is ready for play tomorrow. About that, in the last 3 weeks, nothing changed in the last 3 weeks about that. So, how important for the team maybe to get a lead goal for tomorrow match, to get a moral booster for your team tomorrow? No, it's tomorrow is, I think, is clear. The most important, we need to come inside of the game because our stadium is magic. When the first minutes, when we have this power and everybody come inside of the game with this energy and with this intensity, and we need to try to show this type of the game. I mean, one of the things we need to do it is how we are playing the last time in the Champions League here. I mean, we need to continue with the same intensity, with the same aggressivity, with the same system in defense, with the same system in offensive. I mean, I remember the last time when we played here against Shanghai Port, we shoot 14 times. We need to continue, and we need to try about that. I mean, it's one of the things is tomorrow is we try to, ¿cómo se dice valiente? We have courage. Brave about that, and we need to try to give our maximum about that. So, Coach, like you all know that do or die mission for JDT. So, is there a pressure more on JDT side? No, I mean, one of the things it's what we need to try to do is enjoy the situations. I mean, and also when we are in GDT, we need to have the control about these pressures, because when you are in big club, you need to play big games. And when you play big games, you play against big opponents, and you need to understand about these situations. I mean, the pressure is in positive way. We need to take what we have inside tomorrow, everybody. Tomorrow is important, everybody come to the stadium with the full energy, with the positive energy, and try to help us about that. And this is the pressure what we have. Tomorrow is the most important when finish the game. Everybody is coming to the stadium, check us and say, okay, our team give the 100%. I mean, this is our situation, and what we need to try to show everybody, we can believe what we are doing, and we will try to take the important 3 points. Hello. Well, the biggest one, because we live for these moments, you know. And then how many times also we live and then we expect like this during the last 5 years here. We participate and then we create expectation about that a lot of times in the big moments of the season. We know all the season have the key moments, and then the key moments maybe arrive now or the next round, or we never know. But the only thing that we know is like when we put the jersey and we have the game here, ACL match is like as the coach says, different atmosphere, but we are used to do it. We are employed of the club, and then we learn how to make the people proud about us. As the coach say again, if we give 100%, they go back to their home like proud. How we show to them and what we achieve on the games, you know. So that's our idea for tomorrow, and then the expectation is to hide not only me from our team. But you have not opened an account to score goal. Yeah. So, unfortunately. What is your desire for tomorrow match against Vissel? To be honest, I think if you want tomorrow 1-0 with the goal of the center back or the goalkeeper, doesn't matter. I think the 3 points is more important always for me. From the
Always when I come here, when we remember about the statistics, about goals, I never put this on the table because I never think in my life achieve the most goal scores I can do by season or after 5 years here, and then I prefer put on the table like how I improve as a player year by year, and then how can I help my team to achieve 3 points every game. So this is more important, I think, the club and my teammates be proud the result I give inside of the pitch for achieve 3 points always. One from Magambola. So Coach, right now there is a hot competition in JDT goalkeeper position between Andoni and Shihan. Some match you use Andoni and some match you use Shihan. So as a coach, what is the best criteria for you to decide which one you will use for the big match tomorrow? It's one of the things is difficult because when you have 3 very good keepers, it's difficult to take the choice because only can play one. And you try to choose in this moment which one you are thinking is better for this type of the game. Chihan, I think, is a very nice or very good season. He is doing a very, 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 very good season. A lot of clean sheets. Is very positive this season for us. Christian is playing in cup and every day is growing up and better and better and better and better and is more better keeper because he's young keeper and he needs to try to every day improve about these situations and mature because also it's important to mature the situations if you are the keeper of the GDT. And Andoni in the last games in Vietnam, he gave us a very good save also in Japan. The last time also he played very well. It's difficult to make a choice when you have 3 guys with a good level. Also, it's difficult when they have a good compromise because also the 3 keepers have a good compromise for play. And unfortunately, it's difficult to try to choose only one. We will see tomorrow which one we decide for play tomorrow because also is important place the position of the keeper. Can we have a last question? In ACL, every time you scored a goal, but at the end, you conceded that the team, the opponent will score again and they win the match. So what is your plan to avoid this thing happen again? One of the things what we need to do is mature. We need to mature the situations. Some moments when we have the opportunity to give one step forward and we scored first on the opponent, we need to mature. And the first minutes, against Melbourne was in the first minute and we received the goal. Another day when we are 1-1 with 1 player less in the halftime, in 39 seconds, we receive again. It's important after when important to have a control about the situations. We need to mature the situations, we need to put the focus in all the moments of the game because this type of the games, in some actions, the game is changed. And we need to try to stay more mature long time in the game. Sure, in this type of the games you have ups and downs. Maybe you have the control. Sometimes they control you, and you need to have a suffer some moments in defensive. Some moments you need to kill the game in some offensive part, and we need to try to improve a little bit these moments. Only is about that, and the difference is nothing. Sure, it's important also in some moments take a good decisions in the last third about some situations, and also in the in defensive. But we are in good way. and I'm thinking the team is playing against us also is a difficult. Because in all the games we are another day with 1 player less. It was 80 minutes without 1 player less. We give the maximum, and we receive the goal in set pieces. We cannot, they cannot score after in open play.
it's a strong team. They guys give the 100% they have inside. They play with character. They play with aggressive. They play with, and is a positive about that. But only for me the balance and mature some situations in the game. Thank you. Thank you, Coach. Terima kasih. All the best tomorrow, Coach. Okey, selesai sesi sidang media membabitkan Cisco Munoz dan juga Bergson. Saya tertarik untuk membawa sedikit alang-alang dah penjaga gol dekat sini, jurulatih penjaga gol. Jadi kita kena mainkan juga story ni ataupun cerita ni. Christian Ahmad, Shihan Azmi. Diberi pilihan, mana satu jadi pilihan? Ada lagi seorang lagi tu, Andoni Zubair. Dia ketiga-tiga goalkeeper yang ada. Kalau kita bercakap, saya banyak melihat Shihan dan juga Zubair, Andoni Zubair yang main. Tapi kedua-dua ni adalah quality goalkeeper, big game goalkeeper. Dari segi tactical approach, tidak banyak beza kerana kedua-dua ni pun bermain dengan game-game besar dengan taktikal yang sama. Cuma siapakah pilihan Cisco Munoz untuk malam besok terpulang kepada apakah style of play yang akan diterapkan oleh JDT. Dia ada kesan? Yes, memang ada kesan. Sangat ada kesan kerana kalau kalau kita lihat sekarang dalam dari segi apa PC yang baru aja kita tengok ni, dia akan pergi all out dan akan menggunakan akan pergi attack. Dan inilah yang perlu ada balance yang mana attacking game dan juga defending. Itu perlu ada kedua-dua dari segi sudut goalkeeping tu sendiri. Saya masih lagi meletakkan kerana 2-3 minggu ni saya buat game JDT, game domestik. Teto umpamanya. Okey, masa lawan Melaka dia diturunkan second half. Tetapi Nacho Mendes ada dalam first 11. Peri pentingnya pemain-pemain yang mempunyai kualiti individu. Okey, itu yang sangat-sangat kita harapkan. Kualiti individu yang memang kita sangat-sangat harapkan, tapi dalam masa yang sama, siapakah pilihan yang terbaik, itu dia. Sebab ada pun yang dah ada pun yang terbaik. Yes. Itu yang akan merumitkan Cisco Munoz malam besok. Saya rasa malam ni pun tidur tak ada ni. Mungkin dia akan ada perbincangan yang akan details. Sedetail-detail. Kerana peluang sangat penting. Baik, Fadirul sekejap lagi. Okey. Baik, kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini kita nak bersama dengan Fadirul yang difahamkan berkejaran. Kejap lagi kan. Kita berehat, jadi kita kembali selepas ini untuk mengikuti perkembangan terkini. Kerana sesi latihan ni akan menjadi gambaran siapa yang akan, coaches selalu tahulah yang main kaku satu kan, yang buat set pieces satu. Jadi di situ boleh dapat dah siapa yang akan diturunkan. Okey, kita berehat seketika, kembali selepas ini pastinya menjelang pertemuan Vissel Kobe dan juga JDT. Okey, korang standby je. Order check.
Okey, sekali lagi kepada anda yang mungkin terlepas pandang untuk lain-lain perlawanan yang akan berlangsung dalam AFC Champions League Elite, jadual bagi saingan kumpulan A adalah seperti berikut. Yang akan turun lebih awal adalah membabitkan FC Seoul umpamanya dan juga Machida Xavier, sementara Buriram akan turun berdepan dengan Shanghai Shenhua bermula jam 8.05 malam. Kesemua perlawanan akan disiarkan secara langsung di Astro Arena. Dan rakan tugas Fadirul telah pun bersiap sedia di SSI untuk memberikan gambaran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hafiz Alhamad dan juga Azmin Azram kan? Ya, betul. ya. Saya tak salah kan? Syekh sihat, Syekh? Okey. Macam ni lah bang, kalau boleh sampai ke Johor ni alhamdulillah, boleh travel tu alhamdulillah sihat. Hujan anak kata, hujan lebat. Betul hujan. Saya sampai tadi dekat Johor dah hujan. Ni tengah live cakap KL, jangan cakap Kedah. Okey, tengah live sorry. Ingatkan recording tadi. Okey. Sesi sidang media telah pun berlangsung. Kita dapat mengetahui bagaimana Oscar mungkin tidak akan dapat diturunkan. Nak minta Fadirul pergi tengok sesi latihan dalam keadaan hujan dan sebagainya. Tetapi jangkaan untuk siapa yang akan berada di dua posisi kosong itu sangat penting sebenarnya, Fadirul. Betul, sudah pasti untuk perlawanan malam esok pada jam 8.15 malam di SSI Stadium Sultan Ibrahim dan Vissel. Dua nama ini iaitu Oscar Arribas dan juga Jonathan Silva sudah pasti tidak dapat diturunkan oleh pasukan JDT, sudah pasti tidak dapat diturunkan oleh Cisco Munoz berikutan penggantungan perlawanan, berikutan kad yang diterima oleh kedua-dua pemain ini. Dan pastinya kalau diikutkan diimbas mula ketika perlawanan tempoh hari bertemu Melaka dalam saingan suku akhir pertama pada minggu lalu, kita dapat lihat bagaimana Cisco Munoz meletakkan Hector Havel untuk mengambil alih posisi yang ditinggalkan oleh Jonathan Silva maupun Oscar Arribas ini. Jadi saya sempat bertanya ketika saya sidang media pasca perlawanan ketika bertemu Melaka tempoh hari, adakah beliau sendiri akan menggunakan khidmat Hector Havel untuk mengisi kekosongan itu, dan masih berteka-teki sebenarnya Hafiza sama ada beliau akan terus menggunakan Hector Havel di posisi itu. Tetapi kalau kita imbas mula perlawanan itu ketika mereka menewaskan Melaka, Hector Havel memainkan peranan yang cukup baik, cukup penting ketika membantu pasukan JDT. Dan apa yang menarik ketika sesi sidang media yang baru berlangsung sebentar tadi, Hafiza, keyakinan yang dapat lihat di barisan di camp JDT itu yang jelas terpancar, yang kita dapat lihat bahawa mereka mahu kemenangan dan mahu tidak mahu, Hafizal, do or die mission untuk JDT. Hanya 3 mata, hanya kemenangan yang akan mengesahkan mereka layak kepusingan seterusnya, Hafizal. Kalau mengikut mood berdasarkan game berdepan dengan Melaka dan beberapa game domestik, Manuel Hidalgo juga dalam mood yang sangat baik, memungkinkan Hector Havel akan mengambil tempat Oscar, dan posisi Hector Havel itu akan diisi oleh Manuel Hidalgo. Ia akan berlaku. Betul Hafizah, tidak mustahil. Dan saya juga sebenarnya sejujurnya Hafizah, saya nak melihat lebih banyak kelibat Manuel Hidalgo. Seperti mana kita tahu kehadiran pemain ini, kehadiran bekas pemain Kedah ini, Hafizah, sangat-sangat membantu, sangat-sangat memberikan impak yang cukup besar, terutamanya dalam perlawanan sebelum-sebelum ini. Kita dapat lihat jaringan-jaringan penting yang pernah dilakukan oleh Hidalgo ini untuk membantu pasukan JDT. Dan saya melihat, Hafizah, pada minit awal pada malam esok pastinya, jadi sebaik saja whistle permainan dibunyikan, JDT pastinya memburu jaringan pertama, jaringan awal, untuk memberikan suntikan semangat untuk mereka untuk terus mencari jaringan seterusnya, mendapatkan, merealisasikan misi 3 mata di laman sendiri. Mungkin setakat ini dari segi sambutan tiket kita tak dapat tahu lagi lah, tapi kita nak wawarkan lah. Betul. Cuti, ayo kita sama-sama atas nama rakyat Malaysia kita turun untuk memberikan sokongan kepada pasukan JDT. Mungkin anda boleh ikuti live TikTok Fadirul dari masa ke semasa. sempat lagi tu. Kan? Tak. Okey. Kutipan tiket mungkin boleh dapat share. Apa Ustaz?
Okey, kutipan tiket saya masih belum dapatkan jumlah terkini jualan tiket, tapi saya dapat lihat tadi Hafizal di luar stadium dah ada 2-3 orang sebenarnya penyokong Vissel Kobe yang dah pun ada di Johor Bahru, yang dah ada di Iskandar Puteri ini. Jadi saya mengharapkan seperti mana Hafizal katakan tadi, kita mengharapkan agar stadium SSI esok akan dipenuhi oleh terutamanya penyokong tuan rumah, penyokong JDT wakil Malaysia ini dalam usaha kita bersama-samalah memberikan sokongan padu kepada pasukan JDT yang sekali lagi saya katakan berdepan dengan misi wajib menang, do or die mission, mahu tidak mahu, 3 mata untuk layak ke pusingan seterusnya Hafizal. Saya rasa JDT menang 2-1. Saya tak kisah Hafizal berapa menang, yang penting menang je Hafizal. Ya, menang lah ya. Tapi kita harap, saya Betul, sedang yang penting berkira-kira. menang. Sebab besok saya daripada Melaka, saya tengah berkira-kira sama ada saya nak pergi, nak gerak ke apa, takut jam esok. Tengah berkira-kira. Jangan lupa halo. Tak, kameraman awak, yang penting kameraman awak siapa? Fatih lah. Hari tu dengan Melaka, dekat game Melaka pun dia, game Vissel Kobe pun dia juga. Fatih. Masuk jap, Fatih masuk jap. Tak, dia tengah ada live view tengah gantung tu bang, tak boleh. Ya ke? Fatih, terima kasih Fatih. Tolong goyangkan kamera, tanda setuju, terima kasih atas komitmen kalian berdua. Dia akan goyang. Nampak. Thank you so much brother. Kerana daripada game Melaka tu tak balik lagi kan? Balik sehari mai pula. Sorry, datang pula. Okey Fadirul, Fatih terima kasih banyak. Okey, maklumat terkini anda boleh saksikan di social media Fadirul. Dia akan update terkini lah. Dia antara yang rajin update apa saja perkembangan di lokasi. 2-1 relevan saya punya jagaan tu. Saya macam Fadirul. Menang je? Menang je. Berapa pun tak apa. Tak kisah. Okey, apapun anda masih lagi mempunyai masa untuk membeli tiket. Sekali lagi saya wawarkan kepada anda yang terlupa, kita naikkan sekali poster. Esok secara langsung kami akan bawakan pertemuan di antara pasukan JDT dan juga Vissel Kobe di samping lain-lain perlawanan yang turut akan menjadi tumpuan anda kerana ia ada bergantung kait di antara satu sama lain. Kerana kedudukan mata ini akan mempengaruhi, suka diingatkan 8 pasukan terbaik. Yes, 8 pasukan terbaik untuk layak ke pusingan kalah mati. Itu secara automatik. Jadi kemenangan saja diperlukan oleh JDT untuk mengesahkan tempat secara automatik ke saingan berikutnya dalam kempen AFC Champions League Elite bagi saingan kumpulan A. Esok masa dan ketikanya. Sekali lagi, nak say something? No, tak ada kot. Tak ada ya? Nak ucapkan komi Pak Choi kepada kawan-kawan kita? Tak. Okey, apapun sampai di sini pertemuan kita. Terus memantau siaran kami pastinya di Stadium Astro dan juga semua platform social media Astro Arena untuk mengikuti perkembangan tahap mutakhir. Jadi jangan lupa untuk ikuti NADI Arena. Perkembangan sukan tempatan dan juga antarabangsa yang akan menyusul sekitar jam 7.30 malam nanti. Dari saya Hafiz Ahmad. Saya Azmin Azram Abdul Aziz. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.